чӗлхин ҫепӗҫ те янӑравлӑ сӑмахӗсемпе сӑвви-юррине вулакансем, юрлакансем, калаҫакансем. Пирӗн паян пысӑк уяв. Эпир ҫак курав залӗнче, музейӗн курав залӗнче сирӗнпе чӑваш поэзийӗн ҫӗнӗ ячӗн ҫӗнӗ ӗҫне хисеплеме пуҫтарӑнтӑмӑр. Авторӗ унӑн эсир пурте паллакан, пӗлекен Валерий Самойлов Раштав. Нумай пулмасть унпа пӗрле вӗреннӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи чӑваш филологийӗпе культура факультечӗнче вӗреннӗ тус-юлташӗсем, Валерий Самойловпа вӗреннӗ тус-юлташӗсем, унӑн сӑввисене пухса уйрӑм кӗнеке кӑларчӗҫ. Ҫавӑнпа та малтанах сӑмах вӗсене парас терӗмӗр. Эсир хирӗҫ мар пулас. Апла вӗт? Тархасшӑн, пӗрле вӗренекенсем. Тӑкӑнать шурӑ юр тӳперен, Ҫӗнетсе ял сӑнне ерипен. Юмахри пек илемлӗ тӗнче, Туртӑнать урама ман чӗре. Эп ҫуралнӑ раштав сиввинче. Ҫавӑнпах, тен, черчен каҫсенче шав килет ман ачаш тӗлӗке йӑрӑс пӳллӗ хитре юр пике. Кунӗпех айкашать тӑман, ҫав-ҫавах хӗпӗртет чунӑм ман. Хаваспах тухӑп вӗҫсӗр хире вӑй виҫме шухӑ ҫил ачипе. Ыйхӑран вӑрансассӑн ирпе тӗл пуласчӗ ман ҫав пикене. Ах, хӑҫан Хӗл Мучийӗ ӑна ярӗ пирӗн яла хӑнана? Хӗвелтен вӑранса иртерех кӳренетӗн ӗҫе эс каллех. Тулӑх мар-ҫке шавах пурнӑҫу. Ав канмашкӑн та вӑхӑт сан ҫук. Ан кулян ҫӗр ӗҫченӗ чӑваш, Кӑмӑлу сан пулнишӗн йӑваш. Уй-хирте хумхансан сан ыраш, Ытлашши йывӑр килмӗ малаш. Ан кулян, ҫӗр ӗҫченӗ чӑваш, Кӑмӑлу сан пулнишӗн йӑваш. Пирӗн халӑх хастар авалтан, Пуҫ усмашкӑн эпир хӑнӑхман. Тар тӑксан та ырри курӑнмасть, Вӑй хурсан та укҫи хушӑнмасть. Вӑрманне те касма каймалла, ачине те шкула ямалла. Хӗрхенмест никама самана, Аслӑ Турӑ упратӑр сана. Тем тесен те эс шан та ӗнен, чечекленӗ кӗҫех Чӑваш Ен. Лӑпкӑ каҫ. Шӑратса юрату юррисем. Вӑйран таврӑнаҫ ҫамрӑксем. Вӑхӑт халь килсене саланма, каччӑн сарӑ хӗре ӑсатма. Ах, автан, ан васка авӑтма, ҫӑмӑл мар саннипе уйрӑлма. Тӑхтасам эс кӑштах, тӑхтасам, мана яш чӗреме ӑнлансам. Чун савни юнашар утнӑҫем, ҫуралаҫҫӗ таса ӗмӗтсем. Таврара ҫурхи лӑпкӑ каҫсем, шел, ытла та кӗске ҫав вӗсем. Ҫӑлтӑрсем тӳпере сӳниччен, шурӑмпуҫ ҫуталса киличчен, чи ачаш та вӗри туйӑма парнелесчӗ чипер тусӑма. Ырӑ кун пурне те. Чӑн-чӑн поэзи, поэзин ӗнчӗ пек палӑрса тӑракан чи-чи-чи ӑстисем кирек мӗнле ҫӗршывра та пурте пӗлетпӗр, яланах халӑхӑн вӑтам сийӗнчен е чухӑнрах сийӗнчен тухнӑ. Ҫавӑн пекех пурте пӗлетпӗр, ӑста ҫынсем яланах яланах мар, ытларах чухне хуларинчен хулара мар, ялта ӳснӗ ҫынсем. Пирӗн паянхи герой тейӗпӗр, ҫавӑн пекех калас килет. Валера Раштав та ялтан, ахаль ҫын хушшинчен. Ҫавӑнпах куратӑр ӗнтӗ, мӗн тери чуна пырса тивмелле сӑмахсемпе, ахаль сӑмахсемпех пысӑк шухӑш каламалла сӑвӑсем шӑрҫалама пултарчӗ вӑл. Шел, хамӑр кулленхи пурнӑҫра эпир хамӑрпа юнашар маттур ҫынсене, пултаруллӑ ҫынсене. асӑрхами пулатпӑр. Уйрӑмах ку ӗнтӗ пире журналист профессине алла илнӗ ҫынсене пырса тивет пулӗ. Ҫав пробела, вырӑсла каласан, пушӑ вырӑна тултарас тесе паянхи кун эпир ҫакӑнта мӗнле сӑлтавпа пухӑннине пурте пӗлетпӗр. Эпир Валерӑн сӑввисене пӗр тӗркене пуҫтарса сӑвӑ пуххи кӑлартӑмӑр. Пуҫламӑш утӑм кӑна пултӑр ку, пӗрремӗш кӗнеке кӑна пултӑр. Малашне татах шӑрҫалатӑр вӑл хӑйӗн шедеврӗсене, чӑваш ҫынни мӑнаҫланмалли сӑвӑсене. Ҫапах та Валерӑн пултарулӑхӗ пуҫламӑш кӗнеке терӗмӗр-ха, анчах та унӑн чылай ахӑртнех амӑшӗ кӑкӑр ӗмтернӗ чухнех ун чунне сӑрхӑнса кӗнӗ ахӑртнех. Студент чухне те хитре йӗркесем шӑрҫалатчӗ Валера. Пӗр сӑввине кӑна илсе кӑтартам. Ҫакӑн пек университетра вӗреннӗ чухне пирӗн ытлари кӑларӑм тухса тӑратчӗ. Вот ҫавӑнта эпир пуҫламӑш утӑм тӑвакансем хамӑр пӗрремӗш йӗркесене, студент чухнехи йӗркесене ҫырнӑ. Кам каларӗ сана? Кам каларӗ сана ӗненӳ ҫук тесе? Ан ӗнен эс ӑна, ан ӗнен. Кам каларӗ сана шанчӑк пӗтнӗ тесе? Ан шансам эс ӑна, ан шансам. Кам каларӗ сана юрату ҫук тесе? Ан юрат эс ӑна, ан юрат. Кам каларӗ сана? Кам каларӗ сана? Ан итле эс ӑна, ан итле. Паянхи кун куҫҫульте тухать савӑнӑҫ куҫҫулӗ вӑл. Куратпӑр ӗнтӗ, ҫак сӑвва миҫе ҫул каялла ҫырнӑ пулин те паянхи кун хӑйӗн хакне ҫухатман. Валера хӑйӗн пурнӑҫне витӗр курса тӑнӑ тейӗн. Темӗнле пурнӑҫ йывӑрлӑхӗ витӗр тухсан та Темӗнле инкек чӑтрӗ пулсан та паянхи кун вӑл пирӗнпе пӗрле. Паянхи кун унӑн пултарулӑхӗ мӑкалман, ҫакӑн пек йывӑрлӑха чӑтса ирттерет пулсан та Валера, сана эпир пӗтӗм хамӑрӑн ушкӑн ячӗпе хӑвӑн пултарулӑхна аталантарса та аталантарса пыма сунатпӑр. Эпир паян сире паян сан патра пулни сана тата ҫӗнӗ хитре сӑвӑсем ҫырма хавхалантартӑр. Ахаль ҫынсем пирки каланӑ май тепӗр самантне паян хӑш-пӗр хӑнасем пулчӗҫ. Ун вӗсен умӗнче каларӑм. Пач ӑнсӑртран аса илтерекен пӗлмен, палламан ҫынсем пулаҫҫӗ. Хамӑрпа юнашар пултаруллӑ ҫынсене ҫинчен аса илтерекенни. Эпӗ журналист ҫул ҫӳревӗнче нумаях пулмасть кӗркунне пулнӑ май Вӑрмар районӗнче пӗр фермерпа тӗл пулнӑччӗ. Унта интервью илнӗ чухне пӗр ыйту патӑм. Вот мӗншӗн эсир хуҫалӑхӑр саланнӑ, эсир ҫапах та ҫӗр ӗҫченӗ, ҫӗрпех ӗҫлетӗр, пӗрех малалла талпӑнатӑр. Шухӑша кайрӗ те ҫын, калать. Нумаях пулмасть эпӗ Шупашкартан килнӗ чухне машина ҫинче юрӑ итлерӗм тет. Фарида юрлакан юрӑ тин кӑна янӑрарӗ. Чӑваш юрӑ. Чӑваш сӑвӑ ӗнтӗ вӑл. Шӑп ман ҫинчен ҫырнӑ вӗт-ха ӑна тет. И унӑн куҫҫулӗсем шӑпӑртатса анчӗҫ. Ман, ман умра та. Кам ҫырнӑ-ши тет. Шӑп ҫапла ман ҫинчен тӗп-тӗрӗс ҫырма кам пултарнӑ-ши пӗлесчӗ. Вӑл пирӗн ушкӑнра вӗреннӗ каччӑ. Валерий Самойлов Раштав. Телефонне парсамӑр тархасшӑн пур пулсан, тархасшӑн. Вӗсем Валерӑпа калаҫнӑ. Пӗтӗм республикӑри пӗтӗм ҫӗр ӗҫченӗ ячӗпе ӑна тайма пуҫ каласшӑн эпӗ тет. Ҫӗнӗ тус ҫапла тупӑнчӗ Валерӑн. Ҫапла пач пӗлмен ҫӗртен пирӗн юнашар пултаруллӑ ҫынсем пулнине аса илтерекенсем пур. Тавах вӗсене те. Пирӗн ушкӑн 13 тӑхӑрмиҫҫӗ пулнӑ. Ҫак ушкӑн пирӗн мӗншӗн 13 улӑштарӑр-ха найланчӗҫ пире. Но пирӗн 13 число вӑл, хисеп, чи телейли пулнӑ пирӗншӗн. Эрне вӑхӑта 13-мӗш пулчӗ те, вара вӑл пирӗн уяв шутланнӑ. Вара тен ҫавӑнпа хамӑр та урӑхларах пулнӑ пуль эпир. Вара эпир хамӑрӑн экватор вӑхӑтӗнче гимн шутласа кӑларнӑччӗ. Халь шӑпах ҫав юрра янраттаратпӑр. Окончили мы школу, но вновь к учебе тянет. На корабле мы снова, далек еще наш путь. Но все же половину прошли мы очень дружно. Не унывай, приятель. приятель мой, мы все переживем. Но все же половину прошли мы очень дружно. Не унывай, приятель мой, мы все переживем. Всегда стремившись к свету, готов на все ответы. Тогда и злой учитель, твой самый лучший друг. И с новыми идеями, как в сказке чудной феями, Явись, студент, прекрасный мир, явись, научный мир. И с новыми идеями, как в сказке чудной феями, Явись, студент, прекрасный мир, явись, научный мир. Но все же на досуге, оставив наши книги, Мы дружно под гитару тихонько запоем. Число свое 13 не забывайте, братцы, Ведь правда в целом мире числа счастливый нет. Число свое 13 не забывайте, братцы, Ведь правда в целом мире числа счастливый нет. Пӗрле вӗренекенсем паян та шӑпах 13-ҫӗн пухӑннӑ эпир. Мӗнле тӗлӗннӗ Валерий, тепӗр хут ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Малалла та ҫавӑн пек пурӑнмашкӑн, пире вӑй-хӑват парса пымашкӑн сӑввусемпелен. Сывлӑх сунатпӑр, Валера. Эпир яла санпа юнашар. Эпир сана, Валера, эс пире чӗн, эпир килетпӗр. Чӗнмесӗрех. Чӗнмесӗрех килетпӗр. Чӗнсессӗн те тата килет тет. Ҫавӑнпа. Каларӑм ӗнтӗ паҫӑрах. Ҫакӑн пек чаплӑ кӗнеке кӑларса панӑшӑн пысӑк та тухӑҫ калас килет. Тата ку юлашки кӗнеке кӑна пулмасть, Валера. Сӑввусене ҫыр, эпир кӑларатпӑр. Манса кайсан эпир сана аса илтеретпӗр ҫырмалла тесе. Тата ҫавӑн пекех тус-тӑвансене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Паллакансене кам килне сума суса кунта пурне те пысӑк тав. Паллах, ӑслӑ та тӑнлӑ вӗрентӳҫӗсем вӗрентсе кӑларнӑ. Вӑл куҫкӗрет. Вӗсем хӑйсем пурнӑҫ ҫулне тупнӑ, вӗсене вӗрентӳҫӗсем тӗрӗс ҫул панӑ, тӗрӗс вӗрентсе пынӑ. Ҫавӑнпа та Халӗ сӑмах эпӗ ҫак студентсен вӗрентекенӗсене парасшӑн. Эпир музейра ӗҫлекенсен те пире вӗрентсе кӑларнӑ преподавательсем пур кунта. Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗнче чӑваш филологипе этнокультура кафедрин пуҫлӑхне Виноградов Юрий Михайловича ман сӑмах парас килет. Тата педагогика наукисен тоже доцент ҫак институтӑн доцентне, педагогика наукисен кандидатне Надежда Григорьевна Ивановна парас килет. Пирӗн кунта тата преподаватель пур. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен. Иккӗн да? Тухӑр тархасшӑн эсӗр те. Галина Геннадьевна и Надежда Геннадьевна. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен. Ну, хисеплӗ Валерий, хисеплӗ юлташсем, Валерие эпӗ университетра дежурный комиссийӗнче пӗрремӗш хут тӗл пултӑм пуль. Но виҫҫӗмӗш вот синтез вӗрентнӗ чухне чӑнах та унпа ӗҫлеме май килчӗ. Эпӗ Валерийсене вӗрентсе пӗтертӗм те манӑн вӑл ҫул ҫул пулчӗ пулман та университетра ӗҫленӗ ҫул. Мӗншӗн тесен тӑхӑрнӑ пилӗкмӗш ҫулта эпӗ мӗн лере те ӗҫлеттӗмччӗ, студентсене те вӗрентеттӗмччӗ. Вот пӗр хут хамӑн пурнӑҫра тулли ставкӑпа икӗ ҫӗрте ӗҫлерӗм эпӗ университетра тата хамӑр институтра. Вот ҫан кара тӑхӑрнӑ ҫултан вара университетран карӑм та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа Сирӗнпелен, Валерий сирӗнпелене каран сайра тӗл пултӑм. Сирӗн фотографисене пӑхатӑп та, унта, мӗнле калас пулать, ҫамрӑк преподавательсене, ун чухне преподавательсем мӗнле ҫамрӑк пулни, эсӗр мӗнле ҫамрӑк пулни курӑнать. Ну, ма килнӗ пулсассӑн, эпӗ сирӗнпе часах тӗл пулаттӑмччӗ пуль-ха. Вот шкулта ӗҫлекеннисемпе вӗсемсӗр те пулап. Тата хаҫат-журналта ӗҫлекенсемпе вӗсемсӗр те пулап, хам вӗрентнӗ студентсемпе. Эп ку сан кӗнекӳне мана сан юлташӗсем виҫӗм кун пачӗҫ. Эпӗ питӗ ятарласа вуласа тухрӑм. Эп ун чухне эсӗ поэт пулнине пӗлмен. Ну, эсӗ питӗ йӑваш ҫын, мӗнле калас пулать, ҫавӑн пек хуна ху кӑтартса ҫӳремен, питӗ лӑпкӑ ҫын пулнине ун чухнех асӑрхаттӑм. Ну, темскер шухӑшпа ҫӳрени, вот шухӑш темле шалта темле вӑй пуррине ун чухнех туяттӑмччӗ ӗнтӗ паллах. Ну, сӑввусем лайӑх пулса тухнӑ. Ҫав Юрпике сӑнарӗ, унтан вара Ирхи шуҫӑм сӑнарӗ килӗшрӗ. Сӑта мӗн каласшӑн? Ҫавӑн пек сӑвӑсем тата ҫырмалла пултӑр. Эпӗ вот сан юлашку, юлашки аккунтан кайран кайран кӗртнӗ пӗрле вӗреннӗ Ирина Игнатьева вӑл сирӗнпе вӗренни ҫинчен пӗлместӗмччӗ. Вӑл сирӗнпе вӗреннине халь аса илтӗм. Унпа час-час тӗл пулаттӑмччӗ. Вот ун ашшӗне лайӑх пӗлетӗп. Ун ашшӗпе пӗр проходра вӗрентӗмӗр, пӗр ҫумкара вӗренчӗ. Эп ун ашшӗн мӗнне гипноз сеансӗнче те сеанссенче курсаттӑм студент чухне. Унтан ун урокне кайса пӗр аттестаци урокне кайса курнӑччӗ. Ун хыҫҫӑн вот унпа, вот ун хӗрӗпе ҫавӑн пек ҫывӑхланса карӑмӑр. Сана ҫавӑн пек сӑвӑсем ҫырса ҫырмалла пултӑр. Сӑвӑ карам прозӑна куҫарать ҫынна. Ҫав прозӑна та куҫмалла пулсан, вӑл проза тата урӑхла тӗнче паллах. Вӑл проза, сӑвӑ вӑл, мӗнле калас пулать, чун хавалӗ, а проза вӑл ӑс-тӑн хавалӗ унта. Ҫав проза патне ҫитмелле пултӑр. Ҫавӑнпа ҫав хайлавсене пирӗн вуласа санмалла пултӑр санпа пӗрле. Ну, тархасшӑн ыттисене калаҫтарать. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Пурне те саламлатӑп. Ҫак кӗнекене кӑларма пулӑшнӑ сан пӗр ушкӑнри тус-юлташсене саламлатӑп. Чи пӗрремӗшӗ сана саламлатӑп. Сана юратаҫҫӗ, сана астӑваҫҫӗ, санпа мухтанаҫҫӗ. Вот ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫулла сирӗн халӗ вӗренсе пӗтернӗренпе нумай ҫул иртнине апла пулсассӑн уявлама пухӑнсассӑн санпа та пурте килнӗ. Мӗншӗн тесессӗн халӗ вӗсенчен чылайӑшне нумайӑшне пӗлетӗп те ҫавӑнпа эсӗ пуррине, эсӗ ҫакӑнта пурӑннине, эс мӗнле сӑвӑсем хайланине. Апла пулсассӑн вара вӗсем хӑвӑрт ҫеҫ ҫак Оля тата Лариса питӗ лайӑх шутласа кӑларнӑ ҫак сӑвӑ кӗнекине кӑларас тесе. Хӑш унта пӗрремӗш сӑмахне хушнӑ-ши пӗлместӗп. Вӗсене ҫав чи маттуррине тав сӑмахӗ калас килет. Вӑл тӗрӗс ун патне пырсассӑн, ун патне пырсан ҫулла ҫуралнӑ вӑл сирӗн. Эп мана каласа пачӗ те, уй, мӗнле тӗлӗнмелле те. Питӗ вӑхӑт час иртмерӗ, кӗнеке кун ҫути курчӗ. Кӗнекене мана малтанах парнелерӗҫ ӗнтӗ. Мӗнле тухнӑ-тухман сан кӗнекене тытса тухрӑм. Чӑваш литературине юратнӑран хам пӗрремӗш курсра сире лирика тишкерӗвӗ вӗрентнӗ эпӗ, вӗрентмен Оля. Лариса вӗрентмен, сирӗнрен каяраххисене вӗрентнӗ эпӗ, пӗтӗм студентсене пӗрремӗш курсра, апла пулсассӑн введение в НИР теттӗмӗрччӗ ун чухне, введение нот теттӗмӗрччӗ. Кайран иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш курссенче университетра эпӗ лирика тишкерӗвне вӗрентсе. Ҫак лирика тишкерӗвне вӗрентнӗ май ӗнтӗ эп сӑвӑсене ытларах пӑхса ларнӑ май малалла сӑвӑ кӗрсессӗн пӗрремӗш ман лирика геройӗ куҫ умне тухса тӑрать. Ку кӗнекери лирика геройӗ арҫын, анчах мар хӗр сӑнарӗ те маншӑн ҫав питӗ тӗлӗнтермӗш пулчӗ. Вот тӗрӗссипе каласассӑн арҫын. Арҫын ҫырать, Валера ҫырать, но анчах та хӗр сӑнарне кӑларать. Ҫак хӗр сӑнарӗ унӑн хӑйӗнпе пӗрле пӗрлешӗнсе каяҫҫӗ те унӑн вара ҫавнашкал илемлӗ, лӑпкӑ лирика геройӗ тухать. Мӗнле лирика геройӗ тухать-ха унта? Унӑн вӑл кӑпӑш чунлӑ, тунсӑх, ҫамрӑк, ун хыҫҫӑн сар каччӑ, ачаш, илемлӗ, савнӑ, шухавтан пек ҫамрӑк, илемлӗ, ешӗл, кӑтра, чӗмсӗр, лӑпкӑ, кӗмӗл, черчен. Вот ытларах ман чӑваш сӑмахӗнчи паллӑ ячӗсене лӑпкӑ, черчен, кӑмӑл. Лӑпташӑ Валера чунӗнчи пӗтӗмӗшле веҫ ҫав шухӑш-кӑмӑлӗ тухать. Пӗлетӗр лирика геройӗ санӑн хӑвӑн пекех ҫавнашкал, и хӗрӗ те ҫавнашкал. Лирика геройӗ унта санӑн хӗр. Ҫавӑн пекех сӑвӑсем вуланӑ май сан сӑввусенче ытти поэтсем, ытти сӑвӑҫсем туман сӑнлӑхсем курӑнаҫҫӗ. Мана ҫак сӑн тунсӑх. Шутлӑ. Ун пеккине питӗ сайра тӗл пулатӑп эпӗ. Сив тунсӑх. Ҫӗнӗ пике. Хӗр мар санӑн сӑввусенче, сан пике яланах. Е апла пулсан пике, е пукане. Унӑн яланах мӗнӗсенче. Ун хыҫҫӑн куҫҫуль мар, ҫумӑр тумламӗ саншӑн иккен. Капӑр чечексем, хитре чечексем мар, капӑр чечексем. Саркун ҫӗршывӗ. Мана ҫакӑ сӑвӑ пит тӗлӗнсе каймалла питӗ килӗшрӗ. Саркун ҫӗршывӗ вӑл Саркун ҫӗршывӗ юмах пур пирӗн, чӑваш халӑх юмахӗ. Ҫав Саркун ҫӗршывне пиллӗкмӗш класӑн тӑван литература кӗнекине кӗртнӗ ӑна. Саркун ҫӗршывӗнче вара вӑл, апла пулсассӑн ӗмӗт, санӑн ӗмӗтӳ ҫавнашкал саркунӗ пекех иккен илемлӗ. И эсӗ хӑвӑн ыратӑвна, тунсӑхна ҫав сӑвӑ ӑшне чикместӗн, эсӗ хаваслӑх кӗртетӗн, лӑпкӑлӑх кӗртетӗн, черченлӗх кӗртетӗн, тӗнчене юрататӑн. Вот сан сӑввусенче ҫаксем, Саркун ҫӗршывӗ, вӑтанчӑк уйӑх, пул тивлетлӗ, апла пулсассӑн эсӗ ыр сунатӑн, сана упратӑр ҫут тӗнче. Шухалтан, Каҫ вӑрларӗ чӗрем канӑҫне. Тӗлӗнсе каймалла сӑнлӑх. Каҫ вӑрларӗ. Апла пулсассӑн чӗрем канӑҫне. Шухӑ ӗмӗтлӗ тӗнче. Шухӑ ӗмӗтлӗ тӗнче. Уйӑх йӑл кулли ҫурта ҫути. Лексе сар каччӑ тыткӑнне. Лексен сар каччӑ тыткӑнне. Юрату турри кӗтмен ҫӗртен ҫепӗҫҫӗн шаккарӗ чӗремрен. Кантӑкран мар, чӗремрен шаккарӗ. Эс нихҫан та татса пӗтереймӗн ман ҫырла тутасене. Каллех тӗлӗнсе каймалла, ҫырла тутасем. Эс нихҫан та татса ҫиеймӗн ман ҫырла тутасене. Куҫҫульпе эс тӑватӑн тупа ӗмӗр тӗрлемешкӗн манпа. А, куҫҫульпе эс тӑватӑн тупа ӗмӗре тӗрлемешкӗн манпа. Ӗмӗре тӗрлетпӗр, апла иккен, апла пулсассӑн. Эс те хӑвӑн ӗмӗрна тӗрлетӗн, Валера. Пӗлетни, мӗнле хитре тӗрӗсем санӑн. Эс те хӑвӑн ӗмӗрна тӗрлетӗн, ниме пӑхмасӑр. Ҫавӑнпа та тепри вӑл сан сӑввусенче чӑваш халӑхӗн ваттисен сӑмахӗсем тата каларӑшсем. Вӑл аннӳ сӗчӗ пек ӗнтӗ чунӑма. Ҫавӑнпа та эп санӑн аннӳне кайма пуҫ тесе калатӑп. Тӑванусене, тӑванусем сана пӑрахманнишӗн эп саншӑн чӑнах та савӑнӑҫ куҫҫулӗ. Санран тӗлӗннипе, сан тӑвансенчен тӗлӗннипе малалла пурӑн, ҫыр. Пире, вот ал-урапа утса ҫӳрекенсене, чӗррисене эс кӑтарт. что ҫавӑн пек пурӑнма пулать тесе. Вара ҫын нимле чире те пӑхӑнмасӑр малалла талпӑнма вӑй-хӑват туптӑр сан сӑввусене вуласассӑн. Тайма пуҫ сана. Эпӗ тӗрлӗ аудиторире калаҫса курнӑ. Ҫакӑнта зала кӗрсенех чӗтреме пуҫларӑм, халь те чӗтреме пӑрахаймастӑп. Те эсир хамӑр тӑван ял энергетикине ялтан илсе килнӗ. Нимле те лӑпланса ҫитейместӗп. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катек ялӗ тӗлӗнмелле хитре ял. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен хӑйсем ҫӗнӗ пурнӑҫ шырама пуль Канаш тӑрӑхне килсе тухнӑ. Кайран Канаш тӑрӑхӗнче те тем ҫитменнине пула пуль паянхи тӑрӑха кайса вырнаҫнӑ. Хуран тӗпӗнчи ял, ҫапла вӗт-ха, йӗри-тавра сӑртсем. Хуран тӗпӗнче икӗ ҫырма хутлӑхне, Ыхра ҫырмипе Пӑла хутлӑхне килсе вырнаҫнӑ. Вот яла хамӑр яла, ял шайӗнчен, район шайне, республика шайне ҫӗклекен ҫынсем пирӗн кашни ӑрурах пулса пычӗҫ. Хамӑр ялпа чӑннипех те пирӗн нумай мухтанмалла. Паян пирӗн яла республика шайне ҫӗклекен пирӗнтен ҫамрӑкраххи Валера ҫак миссине вӑл тӳррипе пурнӑҫласа пырать. Мӗншӗн тесессӗн эпир хулара пурӑнакан катексем унӑн поэзийӗпе вӑй илсе пыратпӑр. Концертсене кайсассӑн ун юррисене шӑрантаракан артистсем шӑрантарнӑ юрӑсенче каллех Валерӑна палласа илетпӗр те хамӑр тӑван ялти пек хамӑра туйма пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн унӑн поэзийӗнче шӑпах эпир ҫуралса ӳснӗ улӑх-ҫаран, эпир ҫуралса ӳснӗ итленӗ чӗвӗлти кайӑксем, Пӑла шывӗ, Ыхра ҫырми шывӗ, ҫав чунри ачашлӑх сӑввисенче палӑрать. Ҫав вӑхӑтрах раштав сӑвви пек сӑмаха хыттӑн татса калани те тӗл пулать. Вӑл чак пӗтӗмпех пӗр тӗвве ҫыхӑнса илем тӑвать поэзи. Ҫавӑнпа эпӗ пан сан поэзи ҫинчен кунта нумай калама пултаратӑп. Пурин те калаҫас килет, сана ывӑнтарас килмест. Мӗнле астуса юлнӑ сана? Заявлени пама пынӑччӗ, аҫупа ҫаплать-ха. Вот, ҫавӑнтан астуса юлнӑ, ҫавӑнтан мӑнаҫлӑх. Хамӑр ял ачисем университет коридорӗнче пӗрле утса ҫӳрени ҫав тери пысӑк телей. Мӗншӗн тесессӗн вот юрӑ тетӳ сан маларах манран вӗреннӗ. Эпир Тольӑпа пӗр класра пулнӑ, пӗр класра вӗреннӗ. Вальӑна филиалта вӗрентнӗ ҫапла. Вот. Апла пулсассӑн сирӗн ҫемьепе питӗ ҫывӑх. Санӑн кунта сӑввисем пирки каларӗҫ, анчах ӳкерес ӑсталӑхра та эп каллех ҫав ял ӳкерчӗкӗсенче каллех тӑван ялта. Каллех тӑван ялта. Сана тавтапуҫ, тем пекех шалти чун илемӗ, чун ӑшши сан нихӑҫантан ҫухалтӑр. Сана вӑй-хал сунатӑп ҫак чӑннипех те пархатарлӑ ӗҫре ҫавӑн пек палӑрнӑшӑн, яла каллех ҫӗкленишӗн. Тавтапуҫ сана. Валерий Алексеевич, эпӗ журналистика факультетӗнчен сирӗн пата салам илсе килтӗм. Анатолий Порфирьевич, кафедра заведующийӗ, журналистика кафедрин заведующийӗ сире пысӑк салам ярать. Сана вӗрентекенсем, шел пулин те, хӑшӗсем ӗнтӗ уйрӑлса кайрӗҫ. Георгий Васильевич Краснов пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Халӗ вӗрентеҫҫӗ-ха Михаил Иванович Иванов, астӑватӑн пулӗ, Тенюшев Иван Яковлевич, вӗсем вӗрентеҫҫӗ-ха. Журналист пӗр тӑват-пилӗк кун каялла сирӗн пӗрле вӗренекенсем пирӗн факультета пырса ҫитрӗҫ. Халех тупса пар теҫҫӗ диплом ӗҫӗ Валера ҫырнӑ, Валерий Самойлов Раштав ҫырнӑ диплом ӗҫне. Пирӗн ӗнтӗ тӗрӗссипе диплом ӗҫӗсене пилӗк ҫул иртсессӗн саккунпа пӑрахӑҫлама ирӗк пур. Эпир вӗсене ӗнтӗ парса яратпӑр та вӗсене таҫта ҫунтарса яраҫҫӗ. Кафедра заведующийӗ Анатолий Парфич Данилов темиҫе 10, 20 ҫул иртсессӗн те вӗсене диплом ӗҫӗсене никама та памасть. Сирӗн вот диплом ӗҫне шыраса тупма май килчӗ. Май килчӗ. Вара питӗ савӑнтӑмӑр. 98-мӗш ҫулта вӗренсе пӗтернӗ иккен. Мӗншӗн паян ӗнтӗ килмеллех тесе тӗв турӑм. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ сирӗн ӗнтӗ ентеш Татмӑшран Валентина Кузнецова. Пӗлетӗр-ха ӗнтӗ сирӗн ҫемье мана пӗлет. Эпӗ килмессе пултараймарӑм паян. Темиҫе тӗрлӗ те шухӑшласа пӑхрӑм. Вот темиҫе тӗрлӗ тесӗр. Ну, сире эпӗ тата тепӗр мӗншӗн кунта килмелле килмелле тесех шутларӑм. Тантӑш, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, унччен те Пионер сасси хаҫатсемччӗ. Сирӗн сӑвӑсене, сирӗн калавсене, сирӗн ребуссене, кроссвордсене мӗн туса тупса, тупсӑмӗсене тупса ӳснӗ ҫын эпӗ. Ҫав мӗнрен Пионер сасси тахҫан хаҫатсенченех, ҫамрӑксен хаҫачӗсенченех сӑнаса пынӑ, сирӗн пултарулӑха сӑнаса пынӑ ҫын. Ҫавӑнпа та сире каламалли нумай. Сирӗн пултарулӑх. Журналистсем каларӗҫ кунта 13 13 тесе, 13 халь ӗнтӗ пирӗн татах бакалавриат уҫӑлчӗ. Халь ӗнтӗ бакалаврсене вӗрентетпӗр. 03 13 00 халь пирӗн направление. Каллех 13. Пире журналистсемшӗн вӑл 13. Вӑл пирӗн, мӗнле калас, телейлӗ, телейлӗ хисеп. Хисеп, телейлӗ хисеп. Ҫавӑнпа та кӑҫал 13-мӗш ҫул ҫапла вӗтӗ, ну, пӑтӑрмахсӑр пулмасть нимӗнле ҫул та. Анчах та вот сирӗн кӗнеке тухрӗ, сире ҫав ятпа саламлатӑп. Малашне те нумай ҫырӑр, пире савӑнтарӑр. Ҫавӑн пек пурнӑҫ вӑл пӗрре ҫеҫ килет. Эпир яланах япалалӑх ҫинчен шутламалла мар, чун пуянлӑхӗ ҫинчен аса илтеретӗр пире, ҫавӑншӑн тавтапуҫ. Малашне те пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулӑр, Валера. Саламлатӑп чун-чӗререн. Ҫак чечексем сире хӗвел вырӑнне пулччӑр. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑксенче хӗвел тухман чухне. Кунта диплом ӗҫӗ пирки каларӗ, тапӑртаттаракан эпӗ пулнӑ-ха унта ҫитсе килтӗм. Диплом ӗҫне тухмасӑр тухса каймастӑп тенӗ пек ӗнтӗ. Вара тем пысӑкӑш пӳлӗмре унта тем чухлӗ диплом ӗҫӗ выртать, но эпир ҫийӗнчех тупрӑмӑр. Мӗншӗн диплом ӗҫӗ пире кирлӗ пулчӗ? Валерӑн таланчӗ сӑвӑ ҫырассинче кӑна мар. Вӑл тата пирӗн студент чухнех чылай хаҫат ӳкерчӗкӗсемпе илемлететчӗ. Шӑпах унӑн творчествӑлла диплом ӗҫӗ, унӑн хаҫат-журналта тухнӑ ӳкерчӗкӗсем, эпир ӑна парса ятӑм халь ксерокопийӗсене. Кунта вара ҫав тери пуян ӳкерчӗкӗсем дипломӗ те, ҫавӑнпа та эп ӑна тепӗр хут тупса Валерӑна хӑйне те копи туса патӑмӑр. Ҫапла хамӑра та асӑнмалӑх илетпӗр ӗнтӗ. Чӑнах та питӗ маттур Валера. Кунпа чӑнах та унӑн тӗрлӗ кунта пуҫватмӑшсем, чайнвордсем пур, кӗнеке кӑларма пулать. Кун пек шухӑш та ҫуралчӗ. Ӳкерчӗкӗсемпе, сӑввисемпе пур. Кунта хӑйӗн сӑввисене иллюстрациленӗ вырӑнсем те пур, ҫавӑнпа та чӑнах та питӗ пуян диплом ӗҫӗ. Ку ҫав тери пысӑк пуян тупра. Ҫавӑнпа та кӑна эпир журналистика факультетне каялла тавӑрса паратпӑр, унта вӗсем упраҫҫӗ. Тавтапуҫ. Тата ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ кӗнекесем хайланма пуҫлаҫҫӗ апла пулсассӑн. Халӗ пирӗн хушӑра профессионалла сӑмах ӑстисем пур. Вӗсем ҫыравҫӑсем. Вӗсен ӗҫӗсене эпир куратпӑр, вулатпӑр та. Халӗ эпӗ сӑмах парасшӑн Тӑван Атӑл журналӑн шеф-редакторне Арсений Тарасова эсир пурте пӗлекен ҫыравҫӑна. Эп санӑн каҫару та, эп сана шантарап, шантарап тенӗ пек хам сӑмаха тытаймастӑп. Вот ҫавнашкал пӑтранса пурӑнатпӑр эпир тӗрӗссипе. И ҫавӑнпа манма, ман, никама та манмастпӑр. Ман сан шӑпаллӑ тепӗр тӑван пур, юлташ пур, Владимир Сурков, вӑл хӑй кунче радиора ӗҫленӗ. Вӑл та сӑвӑсем ҫырать. Вот тӑван алта кӑларас пирки илеме тунӑччӗ. Ну вот пӗрре ал ҫитменни, тепре калаҫҫӗ. Чылай чуне ҫав манса та кайса мар, вот чуна ыраттаратпӑр, ну, ӗлкӗрме те йывӑр. Ну, вӑл пулать. Пулать, мучӗсен, эп халь ҫавӑнпа питӗ савӑнатӑп. Вот сан пӗрле вӗренекенсем, тӗлӗнсе каймалла маттур ҫынсем, и тӗлӗнсе каймалла, мӗнле калас пулать, вот чунлӑ ҫынсем. Мӗншӗн Пӗрре, вӑл пӗрле вӗренни пӗр япала калӑпӑр. Унсӑр пуҫне маншӑн ҫав тери хаклӑ. Вӗсем сан чунна ӑнланса, сан чунна халӑх патне ҫитереҫҫӗ. Пуҫтарма пулать кашни хӑй сӑввине хӑйӗн альбомне ҫырса хурать те калӑпӑр сӑмахран. Вӑл ҫав шайрах юлма пултарать. Вӗсем кӗнеке кӑларнӑ. Ҫавӑнпа сана ҫак кӗнекепе чӑтма ҫук саламла. Вӗсен вӑл пӗрре хӑвӑншӑн вот ҫырнине пуҫтарса пӗрле кӑларни вӑл хӑвӑн хӑвна пӗрре ҫав пултарулӑхна темле виҫсе хаклама май парать вӑл калӑпӑр. Мӗншӗн ҫырӑп, мӗнле ҫырӑп. Тепринчен калӑпӑр, сан ҫав эс мӗн каланине, эс мӗншӗн чунна ыраттарнине, эс мӗншӗн мӗн ҫинчен шухӑшланине халӑх патне ҫырнӑ. Эп ҫавӑнпа шулап кашни кӗнеке вӑл паянхи кун вӑл ҫав тери пысӑк пулӑм. Мӗншӗн паянхи кун халӑх, халӑха ҫав тери ҫитмест. Вот шухӑш калани, сӑмах калани, туйӑмсене ҫитерни, кӗнекисем пӗрле кӗнеке кӑларас йывӑрлӑхӗ пур, журнал кӑларас, эпир халь мӗнле асапланатпӑр калӑпӑр. Тепӗринчен хальхи вӑхӑтра ҫав темле шухӑша, темле туйӑм кӑтартакан, темле ӑсталӑх пирки те каламастӑп. Мӗншӗн паянхи кун темле пысӑк ӑсталӑх пирки калаҫма та кирлӗ мар. Халӑхне, халӑхне кирлӗ сӑмахне калас пулать, халӑхне кирлӗ туйӑмне ҫавсем калакансем ҫуккӑ. Халь виҫӗ писательсен союзӗ шутланать. Юхман унта 175 ҫын калӑпӑр. Тепӗр союзӗнче, Агиверӑн Хурӑнтар союзӗнче 68. Пирӗн профессионал текенсен унта 123 унта, 124 ты пӗлмест. Ну, ҫав вӑхӑтрах ҫав писательсенчен калӑпӑр сӑмахран, халӑх патне ҫав туйӑмсене, ҫав шухӑшсене, ҫав сӑмаха калакансем ҫукпа пӗрех. Сан вӑл пур. Эп халь пӗтӗмӗшле сан сӑвӑсене ҫавнашкал пуҫтарӑнса вулама чӑма эрнекунпа ӗҫте пӗтӗмпе палӑртса ҫити мӗнле калас хам валли эп сан чунна аталанӑп, сан эс мӗн калани Евна Фарида юрлакан юрӑсенче, ытти юрӑсенче калӑпӑр унта веҫ туйса тӑрать, ну ҫавнашкал пӗтӗмӗшле пуҫтарса хам та вуламанччӗ. Унтан тӳрех калап, халӗ мана ҫав тери ну тишкерсе ҫавнашкал мӗн тума-ха, мӗш тесен вӑл литература ҫавнашкал, литература ҫук калӑпӑр сӑмахран, ват ҫын ҫырать унта, ҫамрӑк ҫырать, вунтӑваттӑри, 28-ти, чухӑн ҫын ҫырать, пуян ҫын ҫырать калӑпӑр, чирлӗ, чирлӗ мар, вӑл мӗш тесен пур сӑвӑ, калав, повесть, роман унта тата мӗн те пулин, тата пур вулакан. Ҫавӑнпа унта авторӗ мӗнле калас пулать, нимле хӗрхен те ҫук, нимле шеллени те, нимле мӗнле калас пулать, темле ҫӑмӑллӑхсем пани те. Вот ҫав енчен те паллах тишкермелле, но мана санра мӗн килӗшет? Эп ӑна нумай, ну халь ҫак юрӑсенчен, ытти ҫӗрте вуланинчен ҫак кӗнекере халь ҫулама тенӗ пек вуланчӗ кӑна ӗнер ялта пулса вот ҫавнашкал вӑхӑтра мӗнре мана килӗшет пӗрре калӑпӑр сӑмахран темле ҫав тери кӑткӑслатса ҫунта теветкел тата ытти ентип темтепӗр эп вӗсемпе вӑрҫӑнап ҫапӑнап эп ҫапӑҫап вӗсен халӑха мӗнле Ҫав хӑвӑн ӑсна ан кӑтарт. Лучше калӑпӑр сӑмахран, ҫавнашкал ҫӑмӑллӑн ҫырса хӑвӑн чунна, туйӑмна кӑтарт. Халӑх шухӑшласа ларма мар, вӑл сӑвӑ калав темтепӗр, вӑл кроссворд мар, вӑл сканворд мар, унта тата темтепӗр мар. Ҫавӑнпа ун пуҫне ватмалла мар, мӗнле ҫырнӑ-ха, мӗнле хитре ҫырнӑ, мӗнле кӑткӑс ҫырма пултарать, мӗнле ӑста ҫырма пултарать тесе мар. Вӑл тӳрех ӑнланса илтӗр. Мӗн ҫинчен? Мӗн калать? Мӗн, мӗн чуна хӑвӑртрах илмелле? Вот сан шӑпах ҫавӑ питӗ мана час калап. Кил, килӗшет темелле-и? Вӑл мана ҫывӑх, мӗн тесен, эп тӗрсе каласан, поэтсемпе питӗ нумай вӑрҫӑнатӑп. Эп ҫеҫ пире те кӑштах вӑрҫӑ. Леш сӑвӑ ҫырас ударенисем персе бернӗ калӑпӑр сӑмахран. Чӑваш сӑввине, чӑваш шухӑшлавне, чӑваш хӑй мӗнле калас тенине веҫ аркатнӑ. Вара халь пирӗн поэтсем пурте вӗсем рифма, темскер тӑвас тесе сӑмахсене ун пек те хуҫкалаҫ, кун пек те хуҫкалаҫ. Пӗтӗм инверси темтепӗр, темтепӗр, темтепӗр. И ҫавна пула ҫав леш вот хӑвна чунна уҫни темле мӗнле калас пулать, ҫаран кӑтартни ҫухалать. Вӑл сан пур. И тепӗр япала питӗ, эп сана кунтарах пуль каласа, тепӗр япала Сан халӑхлӑх текенни вӑл. Эп нумай шухӑшлап, вот чӑваш юррисене итлесе калӑп, итленӗ май, да? Мӗнле ҫырма пултарнӑ калӑпӑр. Ҫав вӑрмана кӗнӗ чух шӑхӑрса кӗр, мӗнле шӑпчӑк сарӑ кайӑк тӑтӑр унта тӗлӗнсе сан вӑййа тухсан. Ну нимӗн те ҫук сӑмахӗсем пек. Вот ҫав тери чуна пырать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен халӑха ҫав кӑткӑслӑх кирлӗ мар. Вот сан ҫав халӑхлӑх. Эп шулар, эп ҫак халь сан, сан кӗнекине вуланӑ май шутласа ҫӳреп. Тахҫанах шутланӑ вот. Кам ҫырнӑ ҫавӑн пек хитре юрӑсене унта калӑпӑр сӑмахран. Вӗсен пур авторӗсем, пур сӑввине ҫыраканни, пур кӗввине кӗвӗлекенни калӑпӑр. Вот эп ҫавӑн патне шухӑшласа ҫитрӗм, Валерий, вот сан, вот сан пек ҫын ҫырнӑ вӗсене. Сан пек ҫын юрра хывнӑ. Ҫавӑнпа вӗсем ӗмӗрлӗх пурӑнаҫ вӗсем. Унта ҫав тери хӑвна кӑтартни мар, ҫав тери хӑвӑн ӑсталӑхна кӑтартни мар, шӑпах халӑха кирлине каланӑ. Вӑл просто, лишь все гениально просто тенӗ пек, ҫав япала вӑл. Эп шутлап ҫавӑнпа, вот Фарида юрлама мӗнле тухрӗ сцена ҫине калӑпӑр. Сцена ҫине мар вообще, темле янра пуҫларӗ леш мӗсенче. Сразу пирӗн халӑх ярса илчӗ ӑна. Пӗрре Фаридана мухтап калӑпӑр, сасси унта темтепӗр юрлас мӗнӗ калӑпӑр, тепӗр енчен калӑпӑр. Ҫак сӑмахӗсем ун кевви сӑмахӗ, ун сасси вот ҫав мӗне. Эп шула вот ҫавнашкал ҫуралас шедеврсем калӑпӑр. Сан сӑвӑра унта кев пур. Вот Свиридов каланчӗ пуль, эп халь пӑтраштарма пултарап. Композитора ведь кӗвӗ шухӑшласа кӑларма кирлӗ мар. Ҫав сӑвва кӑна вулама пӗлес пулать. Ҫав сӑвӑра унта поэзи вӑл хӑй кӗввине хывнӑ. Вот ҫавна ярса илес пулать те, ҫавна халӑх умне кӑларас пулать. Вот сан сӑвӑсенче вӑл шӑпах ҫав кӗвӗ пур. Эп сана сӑвӑҫ тесе те мар, эп сана вара композитор тесе мӗнле-ха хаклама пултаратӑп. И вот ҫавӑнпа ҫав сан мӗнле калас пулать, сан сӑввусем питӗ лайӑх юрра выртаҫҫӗ, и ҫавӑнпа вӗсем халӑх патне ҫитеҫҫӗ, и ҫавӑнпа ҫав юрӑсене халӑх мӗнле-ха хит туса хурать вӑл. Эс просто ҫав тери молодец вырӑнчен. Эпӗ ҫавӑнпа халь нумай калаҫа пулать-ши. Ҫавӑнпа давай ӗҫле. Ну, кӑшт кӑна чисто хам хама ҫырав ҫисе калаймастӑм пекех. Кӑшт кӑна час мӗнле ҫавна шута илсе мӗн тумалла пуль калӑпӑр. Час мӗнле мӗн тес пулана. Вот чӑнласа, эпӗ халь кӑштах мӗншӗн чӑнласа тесе калап сана. Санра питӗ кирлӗ япала пур, ҫыравҫӑсене, пултарулӑхра ӗҫлекен ҫынсене сан хулиганство пур. Вӑл Москвин каланӑ артистсене, артистсене вӗрентнӗ чухне артист должен быть немножко хулиганом тенӗ. Мӗншӗн хулиган? Хулиган мӗншӗн шухӑша йӗрке яма пултарать. Ун фантази вӑйлӑ. Вӑл хӑвӑрт ярса илет калӑпӑр. И ҫав мӗнле калас пулать, кӑшт ашкӑнма пултарать. Пултарулӑхра вӑл ҫав ашкӑнчӑклӑх вӑл обязательно кирлӗ. Мӗншӗн енчен те хӑвна ҫавӑн пек мӗн лартсан унта шухӑша яни мар, калӑпӑр сӑмахран, мӗнле калас пулать, ҫав леш поле деятельности тени сарлатмалла ҫав япала. Ҫав япала пур, ӑна кӑштах серьезнӑрах ҫав пуррипе мӗн тӑвас пулать, мӗнле усӑ курмалла, малалла аталантармалла. Унта Юрий Михайлович питӗ лайӑх шухӑш каланӑччӗ, эп сана хам та каланӑччӗ мӗн тесе, прозӑна, дай-ка прозӑпа мӗн тесе. Мӗншӗн сӑвӑ вӑл мӗнле калас пулать, вӑл ӑнсӑрт ӑна ятарласа ҫырсан вӑл шӗвесе кайма пултарать. Вӑл хурӑн хуппи пек ял хыпса илсе ҫунса ҫырмалла калӑпӑр. Проза шухӑшлав, ларас. И ҫав сан хулиганство валли, ман шутпа, проза, прозӑра мӗн пур. Тепӗр япала эп сана, паллах, эп хам ҫав кӑштах, ну, театрпа ҫыхӑннӑ май, сана драма ҫырса тӑрас килет ман. Сан мӗншӗн пӗрре сӑмаха питӗ лайӑх туян, пӗрре тата тепре ҫав тери сӑмах ытти чылай поэтсем пек ҫырмасӑр питӗ таса ҫырма, таса ҫыран. И тепре, тепре сӑвӑра пӗрех сан хӑвӑн шалти туйӑмсене шухӑшлани ман пирки, теприн пирки, мӗншӗн ку ҫам пек, ку ҫам пек пурнӑҫ темтепӗр. Ҫавна ҫав сӑнарсем урлӑ эс хӑвна ытларах кӑтартма пултарасӑн тунатма, и ӗҫне тума пултарасӑн тунать. Ҫавӑнпа эп сана ҫав япана питӗ мӗн тӑвасшӑн. Так. Ҫавӑнпа давай мӗн тӑвас пулать? Бля. Ку, ку сӑвӑ кӗнеки вӑл пӗр тапхӑр, тепӗр сӑвӑ кӗнеки пулать вӑл калӑпӑр сӑмахран. Юрӑсем пулаҫҫӗ. Но эп сана чӑн тата литература тата чӑнласарах мӗншӗн Литература вӑл все равно чунра мӗн пуҫтарӑнни. Пирӗн ҫуккӑ вӑл. Эпир ӑна сапалатпӑр. Вот эс. Ытларах шухӑшлайӑн. Сан ҫавӑнпа литературӑна чӑнласа серьезнӑрах эп сана пулчӗ пӗрсен эп хамра ҫуккине эп ҫынран кӗтеп хамра ҫук пулсан тепӗр ҫын тутӑр вӗсем вӑл халӑха кирлӗ пирӗн ахаль те паянхи кун ҫав тери эпир хӑрушла кризисра вот ҫавна каласшӑн А так саламлать килген. Тавтапуҫ кунта асӑнчӗҫ ӗнтӗ. Унӑн сӑввисемпе нумай юрӑ хывнӑ, нумай юрӑҫ юрлать, савӑнтарать чӑваш халӑхне ҫак илемлӗ юрӑсемпе, ҫепӗҫ юрӑсемпе. Пирӗн хушӑра кунта пӗр юрӑҫ пур, Фарида. Вӑл та сӑмах илесшӗн. Эпӗ паян Валеришӗн питӗ савӑнатӑп. Паянхи ҫакӑ илемлӗ кун килсе ҫитнишӗн пурсӑмӑр та савӑнатпӑр. Ҫавна калас килет, Валерин сӑмахӗсем витӗр паян мӗн чухлӗ халӑх хавхаланать, унӑн юррисене итлесе мӗн чухлӗ халӑх хавхаланать, кулянать те вӑл, пулӗ, савӑнать, савӑнать, мӗн чухлӗ туйӑмсем ҫакӑ Валерин сӑввисем сӑввисене пула Халӑха ҫывхартараҫҫӗ те пулӗ пӗр-пӗрне пӗри. Ҫавӑнпа та паянхи куншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп Валеришӗн. Унӑн питӗ нумай сӑввисем ку сборника кӗмен. Нумайӑшӗ ҫӗнӗ ҫӗнӗ сӑввисем унӑн манра. Пӗр сӑввине кӑна вуласа илес килет. Таврӑнсан тӑван тавралӑха тенӗ сӑвви, тен, ку сӑввине вӑл юрӑшӑн ҫырнӑ пулӗ, но ку сӑвӑ мана ман пирки ҫырнӑ пек туйӑнать. Кашни ҫын Валерӑн сӑввинче хӑйне тупать пулӗ. Эпӗ те ун сӑввисенче нумайӑшӗнче хама курӑп. Халӑх халӑхшӑн ҫырнӑ пулнипе ҫапла пулин те вӑл. Таврӑнсан тӑван тавралӑха эп анатӑп кӳлӗ хӗррине. Ас илсе черчен ачалӑха шав путатӑп шухӑш авӑрне. Яланхи пекех тӗрӗ юрри илтӗнет сар тулӑ пуссинчен. Яланхи пекех хӗвел ури Ярӑм ӑнанать ҫул ҫӳл тӳперен. Яланхи пекех шур пӗлӗте хӑвалать ҫил, ҫил хумӗ инҫете. Улшӑнман кунта ним те пачах, ҫук сенкер ачалӑхӑм анчах. Ҫумӑр айӗнче ҫеремпеле кам чупман-ши пӗчӗк чух ҫарран? Ҫут тӗнче илемлӗччӗ епле, шел пулайман аслӑ вӑхӑтран. Тайӑлнӑ йӑмра карта ҫумне, ватӑскерӗн юлнӑ-ши вӑй-хал? Ӗнерхи хавас хӗр пӗрчине Палласа илейӗ-ши вӑл халь, яланхи пекех тӗрӗ юрри. Илтӗнет сар тул пуссинчен, яланхи пекех хӗвел ури ярӑм анать ҫӳл тӳперен. Яланхи пекех шур пӗлӗте хӑвалать ҫил хумӗ инҫете. Улшӑнман кунта ним те пачах, ҫук сенкер ачалӑхӑм анчах. Манӑн пурнӑҫра Валера питӗ нумай вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесен вот пӗтерместӗп пулин те. Мою судьбу, конкретно мою судьбу, он в корне изменил. Я не знаю, через какие стихи бы я бы обратилась лицом к чувашскому народу, который является мне вторым моим народом, может быть и первым, неважно кто. Вот двери открылись на улицу, и сразу было так, получилось так, что на двух языках заговорили мы, причем всей семьей. Но выросли и разлетелись. И вот тут мне много стихи дали до этого, но нашла-то я себя только через стихи Валеры и нашла путь, дорогу чувашскому народу. Вновь вернуться, вновь обернуться моему детству, моему прошлому и в то же время такому близкому и родному. Именно стихи Валеры мне помогли, и поэтому поклон тебе, земной Валера. Спасибо тебе за все. Кӑштах кунта литература чӗлхи енчен Валерӑн сӑввисене тишкерчӗҫ. Халӗ тата эпӗ кунта пирӗн хушӑра ларакан ӑсчаха та сӑмах парасшӑн. Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнчен пирӗн хушӑра Надежда Геннадьевна пур ҫапла-и? Сӑмах калас Каларӗҫ ӗнтӗ юлташсем, пӗрсем пӗрле вӗреннӗ вунтӑваттӑмӗш ушкӑнра. Анчах та эп те литература ӗҫӗпе интересленеттӗмччӗ. Ытлари Альманов тухма пуҫларӗ те пӗр пӗрле пӗр пӗр харӑс утӑмсем тума пуҫларӑмӑр. Ун чухне ӗнтӗ эп хам сӑвӑ ҫыркаласа пӑхрӑм малтан, анчах та хам тантӑшсене вуласан уйрӑмах Валерӑна вулаттӑмччӗ те темле хамӑн сӑвӑсем япӑх пек туйӑнса каятчӗҫ мана, кайнӑччӗ. Тен, ҫавӑнпа та кайран прозӑна куҫса карӑм, сӑвӑсем ҫырма пӑрахрӑм. Унӑн сӑввисем. Анчах каларӗҫ, темскер тарӑнлӑх хуҫкаланчӑк, темскер ян-ян хитре йӑлтӑр-ялтӑр ҫук унӑн. Анчах та вот темле ҫутӑ, шалтан сӑрхӑнса тӑракан ҫутӑ пур. Ҫав ҫутӑ чунтан тухать. Ӑна пӗтӗмпех чӗрепе туйса илетӗн. Тата вот хам сӑвӑсем ҫырма пӑрахрӑм терӗм, анчах та чунра ман сӑвӑҫ чунӗ ҫавах пур пулмалла, анчах вот ҫав хам пурнӑҫа сӑвӑ тӗпчессине эпӗ халалларӑм. Сӑвӑ тӗпчесе пурӑнатӑп ку таранччен. Нумай сӑвӑҫ сӑввисем ман ал витӗр тухрӗҫ. Тепӗр чухне вот мӗнле пулать, чун чун-чӗрене хускатать теҫҫӗ, ӑс-тӑна хускатать сӑвӑсем пулсассӑн тепӗр поэтӑн сӑввисем. Анчах та кунта питӗ хӑйне май ку тӗслӗхре Валерӑн сӑввисем шалтан мӗнле хӗлӗхсене хускатаҫҫӗ, пӗлместӗп ӑна. Анчах та пӗрремӗш хут хам ӗҫре, хам пултарулӑхра эп ҫавӑн пек тӗл пултӑм ҫак тӗслӗхпе. Валерӑн сӑввисем намӑслантараҫҫӗ мана мӗншӗн. Пӗлместӗп мӗншӗн. Пурнӑҫра эпир нумай чухне нӑйкӑшатпӑр, нӑйлама пуҫлатпӑр, вӑл килӗшмест, ку килӗшмест, ӗҫе ӗҫе йӑлӑхтарса ҫитерчӗ, темскер, унта упӑшкипе те мӑр-мӑр-мӑр. Анчах та Валерӑн сӑввисене вуланӑ, темскер намӑс, намӑслӑх вӑранать чунта темскерле. Кун пеккипе каларӑм те пӗрремӗш хут тӗл пулатӑп. Ҫын намӑсланма пӑрахмасассӑн, пирӗн пурнӑҫра чи кирлӗ пек туйӑнать мана. Намӑсланма пӑрахмасассӑн эпир пурӑнатпӑр-ха. Ҫавӑншӑн эпӗ тав тӑвас килет Валерӑна. Тата ӑнӑҫусем сунатӑп кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке. Халь ӗнтӗ кун пек тарӑн кӗрсе литература пек калаҫас килмест манӑн. Анчах та ҫитес вӑхӑтра статья ҫырса кӑларасшӑн-ха ӗнтӗ. Ман чуна пырса тиврӗҫ питӗ сӑвӑсем. Ҫӗн сӑвӑсем пулсассӑн тата лайӑхрах. Паллах, паянхи кун пурин те асӗнче юлать-ха ӗнтӗ. Ун пек кунсем пирӗн пурнӑҫра нумай пулчӗ. Ҫавӑнпа та халь эпӗ сӑмах пирӗн музей директорне, Мичурин тата паянхи самана музей директорне Ирина Витальевна Удаловӑна парасшӑн. Хисеплӗ кунта пуҫтарӑннӑ ҫынсем, хисеплӗ Валера, ҫак паян тухнӑ ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ятпа эпир сана музей ӗҫченӗсем саламлатпӑр. Паллах, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсене, тӑванӗсене ҫакӑн пек мероприятие пухса, ҫакӑн чухлӗ ҫын пухса, ҫакӑн пек хитре, хисеплесе мероприяти ирттерме пултарнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Валерӑн пултарулӑхӗ тата та аталанса пытӑр. Пирӗн Шупашкар районӗн музейӗ Бичурин ӑсчах ятне тытса пырать. Ҫавӑнпа та эпир сана, Валера, Бичурин сӑнлӑ блокнот тата ҫакӑн пек ручка, кунта Бичурин тата паянхи самана тесе ҫырса хунӑ, сана парнелесшӗн. Пирӗн чӑвашран тухнӑ пӗрремӗш ӑсчах сана тата та вӑй-хӑват парса сана пултарулӑх ҫулна анлӑлатса пытӑр. Сывлӑх сана, Валера, телей те ӑнӑҫу. Халӗ вара сӑмах Патӑрьел тӑрӑхӗнчен, Валерӑн тӑван тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасене, кайран тӑванӗсене эсир те калаҫатӑр. Район администрацийӗнчен килнӗ хӑнасене. Вӗсем хӑйсемех калаҫҫӗ, ӑҫтан, ӑҫтан вӗсем. Ырӑ кун пурне те. Эпир Патӑрьел тӑрӑхӗнчен килнӗ. Хӑнасем килсессӗн те юрать. Валерӑна ҫакӑн пек пысӑк мӗн калас килет ӗнтӗ. Хамӑр Патӑрьел районӗнчи администраци енчен Николай Иванович Глуховран ҫавӑн пек пысӑк салам илсе килтӗмӗр. Хамӑр администраци ӗҫченӗсенчен, культура ӗҫченӗсенчен ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ кӗнеке кӑларма вӑл шутласассӑн питӗ пысӑк ӗҫ. Ҫавӑнпа унӑн пӗрле вӗреннӗ юлташӗсене тав тӑвас килет. И Валера сирӗнне те. Сирӗн юрӑсене итлесессӗн Фарида, Фарида юрланӑ юрӑсене, сирӗн юрланисене итлесессӗн прям чун савӑнса тӑрать. Сӑмаххисене итлесессӗн унта питӗ мӗн. Тавтапуҫ сана ҫавӑн пек хитре сӑвӑсем ҫырнӑшӑн. Тавтапуҫ. Тата пурӑнмалла сӑвӑсем ҫырмалла. Сывлӑх пултӑр. Малалла, малалла. Тавтапуҫ. Эпир ӗнтӗ чӑнах та Патӑрьелсем районсем питӗ мухтанатпӑр сирӗнпе. Чӑнах та Кивӗ Катек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, эп те ҫавӑнта пурӑнатӑп. Тата Олег Михайлович та унта ҫуралса ӳснӗ. Василий Иванович та эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пирӗн шая тата ҫӗклерӗр. Мӗн каласа парас ӗнтӗ. Сирӗнпе пӗрле вӗреннӗ Кивӗ Катек шкулӗнче саккӑр пӗтернӗ ачасем тата Патӑрьелӗнче Патӑрьел вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ иккӗмӗш шкулта вӗреннӗ ачасем мана парнесем парса ячӗҫ. Вуласа парам-ха. Так, хисеплӗ пӗрле вӗреннӗ юлташӑмӑр Валера. Эпир Кивӗ Катек шкулӗнче пӗр класра вӗренсе ӳснӗ юлташ ачисем сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Эсир пуриншӗн эпир савӑнатпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Пурнӑҫра ху мӗн ӗмӗтленӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей ӑнӑҫу сунатпӑр. Саламлатпӑр Кивӗ Катек шкулӗнчи пӗр класра вӗреннӗ ачасем. Алена, Славик, Эдик, Вова, Галя, Женя, Саша тата ытти ыттисем те. Вара вӗсем сире ҫак парнене парнелеҫ, ҫак картинӑна. Эсир ача чухнех вӗсемпе пӗрле чухнех ӳкернӗ, ӳкернӗ картинӑсем. Ҫавӑнпа та сире ҫак парнене пачӗҫ вӗсем. Тата кӗҫех ҫӗнӗ ҫул ҫитет. Тата ӗнтӗ сирӗн ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫуралсах тӑччӑр. Ку гирлянда. Унтан вара тата тепӗр ҫыру. Надя Васильевна, тархасшӑн, вулӑр-ха. От центра Батыревского центра социального обслуживания населения от Воробьевой Анисии Алексеевны. Сире парне. Тата чӑнах та директор парсачӗ. Тата сире ҫамрӑксем, ялти ҫамрӑксем, яланах эсир илемлӗ шурӑ йӗмпе, шурӑ кӗпесемпе, ҫап-ҫут пушмаксемпе ҫӳренӗ. Вӗсем ҫамрӑксем ҫак парне парса ячӗҫ. Пысӑк та мана салам калӑр. Хаклӑ Валера, хаклӑ юлташсем темелле пуль. Эпӗ тӗп Патӑрьел тӗп библиотекинче ертӳҫи пулатӑп. И тата эп Кивӗ Катекре ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та мана питӗ хаваслӑ сире саламлама, ырлӑх-сывлӑх саламлама. И эп аслӑ пулсан та сирӗн умра пуҫ тайӑп. Тавтапуҫ сире. Извините, пожалуйста, я еще хочу поблагодарить мать. Я по отчеству ее не знаю, просто я знаю, как тетю Люсю. Люся. И поблагодарить сестру, братьев за то, что вы его всегда поддерживаете. Я сегодня прям так была довольна, так была рада, что его поддерживают 13-е, как поняла, в Поэтому я хочу сказать вам большое спасибо за то, что это... Валера, еще раз салам латупсире. Прям это туйнет. Пусть будет так, как хотите вы. Пусть солнце светит с высоты. Будьте счастливы везде и всюду, где есть друзья и просто люди. Эпир Людмила Андреевнӑпа Валерӑн амӑшӗпе нумай ҫул пӗрне пӗри пӗлетпӗр. Больницӑра ӗҫленӗ чухне те, мӗнле калама, ҫума-ҫумӑн тенӗ пек ӗҫлесе тӑнӑ. Эп тӗлӗнеттӗмччӗ унтан. Ҫавӑн пек мӗн вӑл мана Валера пирки каласа паратчӗ. Мӗн ҫавӑн пек йывӑр вӑхӑтсенче этот ҫирӗп пулса сирӗн Валера аннӳне Людмила Андреевнӑна ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Валя, Юра тата унтан Славик. Аннӳне тархасшӑн лайӑх пӑхса усрӑр. Людмила Андреевна, пархатар курмалла пултӑр сире ҫак ачасенчен. Эп сирӗн умра пуҫ таятӑп. Сывлӑх пулӑр пурне те, сывлӑх пултӑр. Хаклӑ юлташсем, Валера, Валера тесе те калас килет эп ӗнтӗ ҫулланнӑ ҫын. Эпӗ кунта хамӑрӑн районтан килнӗ ветерансен организацийӗнчен. пӗтӗм хамӑр Патӑрьел районӗнчи ветерансен ячӗпе сирӗн умӑрта пуҫ таяпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун эсӗ нумай каларӗҫ, тем те калаҫса тӑрасшӑн мар. Ҫав чӑн-чӑн герой. Вот халӗ пӗр шутлатпӑр, литературӑра та ытти вӗсенче сцена ҫинче курасшӑн. Арсений Тарасов каларӗ, вот Валера сан ҫырмалла пуль чӑнах та вот ҫак пьеса пире ҫав тери вӑйлӑ. Эп сире пачарах каларӑм лере, хӑвӑрӑн ҫуртра унта эсӗр чӑн-чӑн мӗн терӗм, Николай Островскийне аса илтеретӗр тесе. Чӑнах та шкулта пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вот чӑн-чӑн эсир чӑваш каччи теме те пултарасшӑн эпӗ мӗншӗн тесен сирӗнпе урӑхла калама ҫук. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗн каласшӑн, Валера, если вӑй-хал пулсассӑн, эп хам та сирӗн факультета та ман хӗрача та Надежда Юрби сан юрӑсен юрласшӑн тоже вӑл вӑл Фаридапа пӗрлех салам калать Фаридана. Ӑна Фаридана юратса пӑрахрӑмӑр ӗнтӗ пурте. Но хам та юрлакала. Валера, сана эп авиацинче служить тунӑ, эп-ха. Эпӗ самолетпа вӗҫесшӗнччӗ, но мана унта мӗн Вот, вот авҫан та пӑхнӑ та музей директорӗ калать, вот пурте ҫавсем вилнӗ Афганистанра ҫавсем да, вот вӗсем, фотосем. Питӗ кӑмӑла мӗн тӑвать. Мӗнле пулсан та паянхи ҫамрӑксем ак ҫакнисем хушшинче все равно пирӗн геройсем тупӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ак ҫак Валера пирӗн ак вӑл, Валерий Раштав, вӑл чӑн-чӑн, эс на Валера ху туймастӑн пуль, ну эпир туятпӑр. Сан кӗнекӳсем, сан сӑввусем, сан юррусем урлӑ туятпӑр. Ҫавӑнпа та, Валера, сана халалласа вот ак ҫак шӑпа вӑл, мӗнле каламалла ӑна, будь она проклята. Кӑҫтан ак сана курса тытӑм унта эс каччӑ, студенткӑсем сан, юлташусем, мӗнле эс ӗнтӗ ун чухне ӗмӗтлӗ, шухӑшлӑ иррас сана. Вот ҫавӑн пек ҫинчен «Огромное небо» юрласа парасшӑн если Валера ху ирӗк парсассӑн. «Огромное небо». Вот унта тесе пӗлетӗр, кӗскен кӑна летчиксем сывлӑхлӑ, вӗҫевлӗ, пӗлетелле пӑхать. Валера яланах пӗлетелле пӑх, ҫӗре пӑхма васкамалла мар пирӗн, пурӑнмалла, тем более сан ҫамрӑк эс. Вот. Об этом, товарищ, не вспомнить нельзя. В одной эскадрилье служили друзья. И было на службе, и в сердце у них Огромное небо, огромное небо, огромное небо одно на двоих. Летали, дружили в небесной дали, Рукою до звезд дотянуться могли. Беда подступила, как слезы глазам. Однажды в полете, однажды в полете, однажды в полете мотор отказал. И надо бы прыгать, Валера, не вышел полет. Нарухнет на город пустой самолет, Пройдет, не оставив живого следа. И тысячи жизней, и тысячи жизней, и тысячи жизней прервутся тогда. Мелькают кварталы, и прыгать нельзя. Дотянем до леса, решили друзья. Подальше от города смерть унесем. Пускай мы погибнем, пускай мы погибнем, пускай мы погибнем. Но мы еще не гибнем, Валера, будем жить. Но город спасем. Пускай мы погибнем, пускай мы погибнем, но город спасем. В могиле лежат посреди тишины. Но мы еще ходим, Валера. Отличные парни отличной страны. Светло и торжественно смотрит на них. Огромное небо, огромное небо, огромное небо одно на двоих. Спасибо. Валера, давайте. Сӑмах май, ман асанне Валерӑсен ялӗнчен Сорокина Елена Дмитриевна. Ман асаннен ачисем тоже маттур пулнӑ земле астумас. Спасибо сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ администрацинчен килнисене. Халь Патӑрьел районӗнчен тата Катек ялӗнчен нумай тӑванӗ килнӗ кунта. Амӑшӗ те пур Валерӑн. Йӑмӑкӗ те, пиччӗшӗ те куратпӑр. Вӗсен те сӑмах калас кӑмӑл пур тесе шутлатӑп эпӗ. Кам каласшӑн сире? Тархасшӑн. Тархасшӑн амӑшне сӑмах паратпӑр. Людмила Андреевна сӑмах паратпӑр. Ӗнтӗ кунта калама ӗнтӗ. Спасибо. Ҫакӑнта ман ачана ҫам пек хисеплесе чыс тунӑшӑн сире питӗ пысӑк тав сире. Эп ҫавна каласшӑн. Ну, ӗнтӗ эпӗ мӗн, медсестрара ӗҫлесе тивӗҫлӗ пенсие тухнӑ и ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ пилӗк ача та ӳстерсе патшалӑха юрӑхлӑ ҫын турӑм пуль тесе шутласа пурӑнатӑп. Юрий, ман асли, вӑл пӗтерчӗ, исторический университет факультет пӗтерчӗ. Тепри строительный техникум пӗтерчӗ, Толикӗ. Славике тоже вӑл шофер ӗҫне юрататчӗ пӗчӗккӗ чухне, шофер пулса-ха вӑл ҫынсене турттарать. Таксипе, мӗнпе, кӳкеҫҫипе тивӗҫ ҫынсем. Теприн те тӑваттӑмӗш ман Валера Раштав. И тепӗр хӗрача ӗнтӗ. Вӑл тоже мӗн университет пӗтерчӗ. Халь ӗҫлет суту-илӳ ӗҫӗнче. Халь вӗт хамӑр специальноҫпа тепӗр чухне ӗҫлеме те май ҫук тенӗ пек самани май. Ӗнтӗ ҫавӑн пек ӳсрӗҫ вӗсем, ачасем ман пӗринчен пӗри, пӗрне пӗри пулӑшса ӳсрӗҫ. Эп ӗнтӗ хам больницӑра ӗҫленӗ, унта 43 ҫул ӗҫлесе ӗҫлесе тухрӑм. Ҫав вӑхӑтра пилӗк ачана та ӳстернӗ. Йывӑрлӑхсем пулнӑ. Ну, ӳстернӗ вӑхӑтра ӗнтӗ ача амӑшсем тимӗр ҫӑпата сырать тени тӗрӗсех те пуль. Вара ун чухне касӑкӗ те пулман. Ӗҫсене пӗтерсе Тӑваттӑра тӑраттӑм выльӑхӗ, мӗн ачасем апат хатӗрлесе каланка хупса хӑварса, юшкасем хупса, мӗн туса, ачасем шкултан килнӗ ҫӗре яшка ҫимелле хатӗрлесе хурса ӗҫе чупаттӑмччӗ. Ӗҫе ҫӑмӑлах пул, ӗҫе ҫывӑх пулмарӗ ман тата. Ҫитменнине ун чухне троллейбуссем, автобуссем те ҫӳремест. Все равно ӗҫе вӑхӑтра ӗлкӗрсе ӗҫлесе пынӑ ҫанта. 43 ҫул ӗҫлерӗм, сахал мар. Пӗр вырӑнта кӑна 31 ҫул ӗҫлерӗм. Халь ӗнтӗ тивӗҫлӗ канура ватӑлатпӑр. Вӑт пурнӑҫран те ҫавӑн пек тумхахсем пулса тухрӗҫ. Ачасем ӳснӗ вӑхӑтра вӗсем ман лӑпкӑччӗсем, лайӑх вӗренетчӗҫ, вӗсем мана хуйхӑртман, темле киревсӗр ӗҫсем туса капла шухӑшлаттарман вӗсем. Ну, вӗсене мухтаса калас сахалах та килмест. Ҫынсем мухтаччӑр теҫ, тесе калас та килет. Ну, вӗсем питӗ лӑпкӑ ӳсрӗҫ вӗсем ӳснӗ. Малалла мӗнле пулать ҫавӑн пек пулса пурӑнса ирттерчӗҫ, ирттерчӗҫ вӗсем мӗнӗсене. Валерий вӑл тоже ӗҫлеме юрататчӗ, килте пулӑшатчӗ вӑл мана. Эпир вӗт ҫакӑн пек вӑхӑтра ҫӗрле кӑна таврӑнаттӑмӑр киле. Ох, ман мӑрьерен тӗтӗм тухать ун чухне вӗт-ха касӑ те пулнӑ, миҫе ҫул каялла питӗ мансӑр пулнӑ. Сысна усранӑ, ӗнесем усранӑ, ачасене вӗт-ха какайӗ те кирлӗ, сӗчӗ те кирлӗ. Вӑл уже каланкка хутса уже апат лартнӑ вӑл сысна апат, уже апат пӗҫерет вӑл уже Валерий чӗртсе. Ыттисем ӗнтӗ вӗренме кайнӑ ку вӑл. Тӑваттӑмӗш ывӑл пулнӑ та-ха. Сӗре мӗн пулӑшма юрататчӗ, лӑпкӑ ӳсрӗ. Ачасенчен намӑс темскер сӑмахне илтмен ҫын хушшинче калаҫҫӗ, каламаҫҫӗ, но ҫав енӗпе ачасем мӗн мухтавлӑ тесе каласшӑн. И ҫавӑн пек малашне ҫавӑн пек пулса пыччӑр. Хӑйсен ачисем хӑйсем ан чаччӑр, тӗрӗс-тӗкел пурӑнччӑр, ҫынна усал ан туччӑр. И спасибо ҫакӑнта килнӗ пысӑк ҫынсене, великие люди тесе калас килет вырӑсла каласан. Спасибо Валерине ҫавӑн пек чыс туса, хисеп тунӑшӑн сире те пысӑк тав тӑвас килет. Спасибо, спасибо. И сирӗн йывӑр ӗҫӗрсем яланах ӑнӑҫса пыччӑр. Спасибо. Юрий Самойлов каларӗ, Валерий Иванович каларӗ ӗнтӗ, авиацине служить терӗ. Хам та авиацине служить тунӑ. Самолетсене вӗҫеве ӑсатса яраканни пулнӑ эпир. Вот хам самолетпа вӗҫеймерӗм, паллах. Вот. Яланах ҫӳлелле ӗмелле пултӑр, ҫӳлелле хӑпармалла пултӑр, яланах. Вот нихҫан та аяла анмалла пултӑр. Этот, тата каласшӑн пек, хам пӗр сӑвӑ хӑпарасшӑн. Чӳрече умӗнче ман жасмин ешерет ав. Васкамасӑр ыр шӑршӑ сарать. Чӳрече умӗнче ҫуркунне ман янрать ав. Яланхи ҫуркунне ман янрать. Иртсе кайӗ пурте, иртсе кайӗ пек. Манӑн пултӑр пӗр шанӑҫ, пинрен те сыв пулам шанӑҫа кӗтнипе. Тавтапуҫ. Тата сӑмах калас текенсем пур-и? Тархасшӑн. Хӑвӑр ятӑрне калӑр. Ӑҫта? Йӑмӑкӗ. Йӑмӑкӗ. Людмила Андреевнан йӑмӑкӗ. Йӑмӑкӗ, йӑмӑкӗ пулать. Хаклӑ Валера Раштав, Валерий Алексеевич, сана чӑн малтанах эп ҫуралнӑ кунпа саламлатӑп. Унтан мӗнле лайӑх сӑвӑсем ҫырса пире савӑнтарнӑшӑн, ҫав юрӑсене, сан сӑвӑсене юрра хывса композиторсем мӗнле чаплӑ юрӑсем хывнӑ, и ҫавсене итлесе эпир савӑнатпӑр. Фаридана тоже спасибо тем пекех. Даже тем пек кӗтсе тӑрап эп. ӗҫ тумасӑр итлесе тӑрап, ман куҫҫуль тухать. Ҫавӑн пек чун чӗре патне пымалла сӑвӑсем ҫырса пире савӑнтарнӑшӑн спасибо, тавах, Валера. Малалла мӗн сунасшӑн эп сире? Сывлӑх пултӑрччӗ, телей пултӑрччӗ, мӗн ӗмӗтленни ҫитсе пытӑрччӗ. Тата малалла та ҫакӑн пек тата тепре поздравлени. Ҫавӑн пек лайӑх кӗнеке кӑларнӑ ятпа юлташусене, пӗрле вӗреннӗ юлташусене мӗнле молодец вӗсем сире манманшӑн. Вӗсене тоже тем пекех тайма пуҫ. И сире тоже малалла та ҫавӑн пек тата сӑвӑсем ҫырса, ҫавӑн пек тата юрӑсем хывса пире савӑнтарччӑрччӗ. Санпа эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Сана телей пултӑрччӗ, сывлӑх пултӑрччӗ, сынок. Тата сана ҫак эп чӗрӗ чечек парнелеймерӗм. Ҫипрен ҫыхнӑ чечек пултӑр тенӗ. Ҫакӑн ҫине выртса пуҫна канлӗх пултӑр и хӑвӑртрах сывалмалла пултӑр. Галя Касьянова калар ӗнтӗ, пирӗн Катек ялӗ вӑл чӑнах та тӗлӗнмелле хитре вырӑнта вырнаҫнӑ. Пирӗн ялта поэт чунӗ валли пур апат та пур. Пирӗн Пӑла, Аслӑ Пӑла, юха таҫта вӗҫне эпир кайса курасшӑнччӗ пӗчӗккӗ чухне пире ямарӗҫ. Ҫавӑнтах Ыхра ҫырми те пур, улӑх та пирӗн пур, киремет те пирӗн пур. Пирӗн тата сӑрт пур. Сӑртсем пирӗн пур, питӗ ҫӳллӗ сӑртсем. Пирӗн вӑрман кӑна пулман ӗнтӗ, анчах та сӑрт тӑрӑшнях пекнелле кайсан унта пирӗн ӳсет хӑйне евӗрлӗ аллея. Вӑл ӗнтӗ пирӗншӗн вӑрман пекех, ӑна пире учительсем илсе кайса эпир унта вӑрман пекех хамӑра туйнӑ. Ҫавӑнпа та поэт валли унта пирӗн пурте пур. Ман шутпа, ҫырма е шыв хӗрринче ӳснӗ ача вӑл питӗ телейлӗ ача. Мӗншӗн тесен Пӑла пире вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ панӑ. Пӑла пирӗн халь те пирӗн чӗререн те вӑл. Эпир вилсен те пирӗн масар ҫинчен эпир Пӑла ҫине ӗнтӗ пӑхсах выртатпӑр пурте катексем. Мӗн пӗчӗкрен ӗнтӗ эпир чӑнах та кунта Арҫук хулиганлӑх терӗ, ӑна катеклӗх тесе каласшӑнччӗ. Катекре ҫавӑн пек питӗ чӑрсӑр, хастар, мухтанма юратакан вӗҫкӗнле халӑх пурӑнать пирӗн хӑйӗнчен. Вӑл ҫав поэзинче курӑнать те вӑл ҫав вӑл. Катеклӗх теттинче тен. Вот. Эпир ӗнтӗ чӑнах та хамӑр поэтсене ыттине янранӑ ятсем. Катекре ӗнтӗ хамӑр та сӑвӑсем ҫыраттӑмӑр чӑвашҫапа. Тата ӗнтӗ хамӑр ялтан кам тухнӑ, мӗнле поэт, мӗнле писатель, яланах ӗнтӗ пӗлес килнӗ те эпир питӗ хурланнӑ. Пирӗн ялтан чаплӑ поэт, чаплӑ ҫыравҫӑ ҫуккӑ ӗнтӗ тесе, пулман тесе. Эп, паллах, хамӑн аттен тетӗшӗпе мухтаннӑ. Вӑл Волжский народный хорта солист пулнӑ, ташланӑ вӑл. Тӗлӗнмелле ун пирки ӗнтӗ пурте калатчӗҫ. А вот пирӗнпе пӗрле чухне Игнатьевӑн сӑвӑ кӗнеки тухнӑччӗ Геннадий Сергеевичӑн. Пирӗн Хракасра кайӑк пирки теттӗмӗрччӗ. Тӗлӗнмелле лайӑх, вӑйлӑ сӑвӑсем ҫыратчӗ. Шел, вӑл пурнӑҫран питӗ ир уйрӑлчӗ. Федоров текен ӗнтӗ нумай пулмасть уҫрӑмӑр. Вӑл амӑшӗ Катекрен пулнӑ, ашшӗ Туҫаранччӗ пулас. Вӑл сӑвӑсем лайӑх, питӗ тӗлӗнмелле лайӑх сӑвӑсем ӗнтӗ ҫырса. Вот ҫавӑнпа та Валерине мана уҫма пулӑшрӗ вот хамӑр ентеш, тутар хӗрачи Фарида. Эп ӗнтӗ Раштава илтнӗ Самойлов, вот пирӗн ялта та Самойловсем пур-ха тесе шухӑшланӑ-ха, вот пӗлмен. Фаридана ӳкертӗм те пӗрремӗш хут. Ах, Турӑ, юратса пӑрахрӑм чӑнах та. Хыҫалтан чупатӑп, чарӑн-ха теп, калаҫас килет теп, чарӑн мар, Фарида, утса карӗ ырланӑ хыҫҫӑн. Патӑрьелӗнчен тесе каларӗҫ теп те, мӗн тесе, Патӑрьеле хотя паллашар тесе. Каран вара ун юррине лартрӑм та интернета. Пуҫларӗ ҫырма. Кам вӑл, мӗнле вӑл? Тата пуҫларӗҫ ман пата. Сӑвви авторӗ кам? Эп калап, Раштав, кӑҫтан вӑл? Эп калап, унӑн хӑйӗн пур контактра, ҫавӑнта пӑхӑр, унтан сӑввисем пур. Кайран пӗрре ларатпӑр та калаҫҫӗ телевиденинче Карягина, Юрату, Фарида, эпӗ Валерий патне каятпӑр тесе ӗнтӗ вара Окадекрен, ким пӗлтӗм, каҫар Валерий. Эп халь мӗн пирки калатӑп? Вот Валерин пӗрремӗш кӗнекине унпа пӗрле вӗреннӗ ӗнтӗ юлташӗсем кӑларса пама пулӑшнӑ пулсан. Вот пирӗн катексен хамӑрӑн мӗн тумалла пуль? Пӗтӗҫмелле пуль. Вот Патӑрьел ентешлӗхӗ пур, пирӗн катек ентешлӗхӗ пур-и? Атьӑр-ха паян ак кунта кам катек тӑрса юлнӑ, атьӑр хӑйне евӗрлӗ пурте мар пулсан та катек ентешлӗхӗ атьӑр суйлатпӑр. Ну, ентешлӗх мар тен, йӗркелӳ комитечӗ пуҫтарӑнса пирӗн хамӑрӑн сӑмахран так ҫакӑн пек калӑпӑр, нумай тен тӗслӗхсем пур, пирӗн пулӑшмаллисем. Пирӗн яла та тен тирпей кӗртме пулӑшмалла. Масар картине те кӑҫал ҫак улӑхра пултӑм. Эпир хӑй вӑхӑтӗнче улӑхра ӗнтӗ хитреччӗ унта, футболла выляттӑмӑрччӗ. Эпир унта йывӑҫсем те лартса, халь унта мусор туса хунӑ темӗскер. Ҫавӑнпа та тен калӑпӑр, кайса тирпейлемелле пуль кӑштах пулсан. Ман ҫакӑн пек мӗн пур, сӗнӳ пур. Катексем пӗрлешсе атьӑр. Хамӑрӑн Валерий пирӗн ял ятне чӑнах та чи ҫӳллӗ шая ҫӗклерӗ. Мӗншӗн эпир халь пурте кӑкӑртан шаккатпӑр, пирӗн ялти поэт тесе. Чӑнах та вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ поэт. Тен, прозӑна, прозӑна та вӑл куҫӗ. Калӑпӑр, тата нумай-нумай поэта, калӑпӑр, унӑн пурнӑҫӗ, унӑн, калӑпӑр, ҫакӑ поэзи, тен, пирӗн ялтан та, та калӑпӑр, районтан та, ытти ҫӗртен те поэзи ҫулне уҫса парӗ тесе ман шанас килет. Валерий пире питӗ кирлӗ. Катексем санпа мухтанатпӑр. Пирӗн ялта та тӗлӗнмелле вӑйлӑ сӑмах пур. Ӑна ытти мӗнсем, филологсем, Галя Касьянова, эс пӗлен пуль, ҫавӑстат тесе калаҫҫӗ пирӗн ялта. Вот. Эс пире ҫавӑстат кирлӗ. Пирӗн ялта ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Мӗнле сӑмах вӑл? Кӑҫтан тухнӑ? Эс пире ҫавӑстат кирлӗ, Валерий. Ҫавсти тесе. Э, вот ҫавӑн пек. Ҫавӑстат эс пире кирлӗ. Ҫавӑстат эпир санпа мухтанатпӑр. Ҫавӑстат кӗтетпӗр санран. Ан парӑн, паттӑр пул. Мӗншӗн эпир патӑрьелсем, пирӗн паттӑр пулмалла. Паттӑрлӑх вӑл пӗлтермест темле ҫакӑн пек упа пек ҫӳрекен ҫынна тесе. Паттӑрлӑх чӗрере, чунра пулмалла, ӑс-тӑнра пулмалла. Ӗнтӗ пурте парне параҫҫӗ, ну, мӗнле калас, ӗмӗр иртет, кун юлать тет. Паянхи кун юлтӑр тесе ӗнтӗ эпир Ваҫҫа пек сирӗн тӑрӑшатпӑр, ҫав ӗнтӗ пиртен парне пултӑр сана. Тата пӗрремӗш халь кӗнекене сане ӳкертӗмӗр, иккӗмӗшне те, виҫҫӗмӗшне те пирех ӳкерме чӗнессе шанас килет. Тав сана. Олег Михайлович каланӑ хыҫҫӑн калаҫмасӑр чӑтаймастӑп пуль терӗм. Питӗ вот витӗмлӗ сӑмах каларӗ Олег Михайлович. Шанчӑк терӗ вот Валера сӑмахран пара шанчӑк терӗ малашне ыттисене те. Вот ҫав сӑмахсем мана питӗ килӗшрӗҫ чӑнах та. Вот ун пур пӗр сӑмах, вот унта юрри, пӗр ӑна халь юрӑ та пур халь ӗнтӗ ҫыраҫҫӗ. Ҫук-и кӗмӗлӳ, уншӑн ан кулян. Чӑнах та этем кӗмӗлпе те пуян мар, ылтӑнпа та пуян мар. Этем пуян хӑйӗн таса ӗмӗчӗпе, шухӑшӗпе, тусӗпе, атте-аннепе, тӑван ҫӗршывпа. и шанчӑкпа. Вот Валера ҫыракан сӑвӑсем чӑнах та халӑха шанчӑк параҫҫӗ. Мӗншӗн тесен халь самана ҫӑмӑлах мар. Сӑмахран каласан, самана пирки те сӑмах лайӑх сӑвӑ, юрӑ та пур. Самана ҫӑмӑл мар, шанчӑкӗсем этемӗн ӗлӗкхи пек мар вӗт. Ӗлӗк ҫывӑрма выртнӑ, пӗлетпӗр, ыран тӑратпӑр, самана пирӗн паянхи пекех тӗкӗл лайӑх пулать, халь ун пекех мар темелле. И юлташӗсем вот паян Валерӑн туса пачӗҫ, вӑл питӗ вӑйлӑ тӑрӑшса кӗнеке тухрӗ. Вӑл кӗнеке Валера валли хирӗҫле тоже пулать шанчӑк пани. Вот пӗрне-пӗри парнелетпӗр шанчӑк. Халӗ вот ҫак сӑмахсене итленӗ май тоже хамӑн япаласенчен пӗрне шӑп подходящий тупрӑн темелле сана вуласа пыма юрать, если эсир хирӗҫ мар пулсан. Только вот питӗ хумханатӑп, ҫавӑнпа вулатӑп. Пӗрне-пӗри парнелӗр шанчӑк, чӗре ӑшши те юрату, чылай чухне пулать чун ванчӑк, часах иртмест ҫак ырату. Чун суранне сиплеймӗ тухтӑр, эмел те ҫук ҫак чир валли. Тӑван юлташ сӑмахӗ пултӑр, суранлӑ чуншӑн ҫул палли. Ун чух чӗре пулаймӗ ванчӑк, чунра пулаймӗ ырату. Пӗрне-пӗри парнелӗр шанчӑк, чӗре ӑшши те юрату. Чун ӑшшине пама ан шеллӗр, вӑл каялла час таврӑнать. Пӗрне-пӗри телей парнелӗр, вара этемлӗх пурӑнать. Вот. Ҫавӑн пекех пӗрне-пӗри шанчӑк парса, пӗрне-пӗри телей сунса, сывлӑх сунса ҫавӑн пекех ӗмӗре ирттермелле пултӑр пире чӑваш халӑхне. Кунта пуҫтарӑннӑ пӗтӗм ентешсене, эп хам та Патӑрьел ачи Ҫӗньялтан, пӗтӗм ентешсене, тӑванӗсене ҫак Валерӑна ҫав пек питӗ вӑйлӑ шанчӑк панӑшӑн, поддержка хумана та поддержка панӑшӑн, мӗнле каламалла, тайма пуҫ сире пурне те. Валера сана хӑвна та тайма пуҫ. Ҫакӑн пек тӑнлӑ, питӗ тарӑн шухӑшлӑ сӑмахсем ҫырнӑшӑн, ҫынсене шанчӑк парса пынӑшӑн. сӑмах илесшӗн тата? Эпир питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн музей музейра ӗҫлекен ӗҫтешсене Оксана Николаевнӑна, Ирина Витальевна мӗншӗн тесессӗн пире хапӑл туса йышӑнчӗҫ вӗсем. Эпир шутланӑччӗ ҫак кӗнеке презентацине ӑҫта ирттермелле-ши тесе. Вӗсем пӗр сӑмахсӑрах килӗшрӗҫ хаваспах. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗнтен пысӑк тав. Тав сӑмахӗ калас килет. Тата каласа хӑвармарӑмӑр, ҫак кӗнекене калӑплаканӗ, вӑл пирӗн хушӑра ҫук, Ирина Кузьмина. Вӑл Сувар хаҫатра ӗҫлет, корреспондент пулса чӑваш хаҫатӗнче. Вӑл тӑрӑшнипе ӗнтӗ ҫак кӗнеке вӑл калапланӑ калӑпланипе пулчӗ. Ӑна питӗ пысӑк тав. Эпир Хусан хулине ҫав тав сӑмахне ҫитеретпӗр. Пурне те пысӑк тав. Ну, халӗ ӗнтӗ тинех Валера мӗн те пулин эсӗ калатӑн пуль пире? Мана паянхи кун пысӑк уяв тунӑшӑн пурне те пысӑк тав калас килет ман. Мана хисеп туса килнӗшӗн пысӑк тав. Ҫакӑн пек хитре илемлӗ кӗнеке кӑларса панӑшӑн та пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Мӗнле калас? Паян кунта тус-тӑвансем нумай пухӑннӑ, юлташсем. Вот. Хӑшсене кунта палламас, палламансем те пур, вӗсене те кунта вот килнӗшӗн тав. Вот. Малашне те пӗрле пурӑнасчӗ. Малаллах талпӑнмалла, мӗнле пулсан та. Вот. Малашне те ҫавӑн пек тӑтӑшах тӗл пулса тӑмалла пултӑр ӗнтӗ. Халь пурне те зала кӗме ыйтатпӑр.